sir. May I help you? Excuse me, miss. Miss payo. Okay, miss po. Dalito kumigo bilog German sausage. Manchop chop yayo, sir. Gaga, kusog ta pensa di mi puit. Alkansiya? Miss, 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 emergency! Kose pa sa konese. Yato pa bala na pecho. Ay, sorry ma'am. May padamong doktor. Dala pa daw student nursing. Bila lang says after 4 years, ma'am. Ah, miss, kumpre condom. Kosa size, sir? Ah, no sabi yun, miss? Siguro dami rin, sir. Medium. Medium lang? Si, kasi... Sige, ito sabi, sir, ma'am, fit din na fitting room. Akan sina ba? Si. Sige. Ah, miss, aluga man gayud, miss. Sige lang, sir. Uso maaral hip-hop. Pang, pang, ay daw conmigo. Kaya pwede tumabay gon. Porque queríamos man suicide. Hindi, pang. Kaya pwede traga kukuracha. Tanga mangalebos era chinelas voy a comer.